Пока джаныбыз ичибизде болгъан сагъатда. Пока джаныбызны бергинчинге дери. Аллахны разылыгъын табып кетерге Аллах насып берсин. Ахыр кюнюбюзде шахада бла ауушургъа Аллах кеси насып берсин. Къуру да Аллахны разылыгъын излеген къулла болургъа Аллах кеси насып берсин. Джашауда бир цель барды. Бир, эки джокъду. Бир барды. Ол да Аллахны разылыгъы джангыз. Керти иманда бегиген адамгъа джангыз бир барды, бир цель. Аллахны разылыгъын излеген. Аллахны разылыгъын къалай табаргъа боллукъду? Ол джол ачыкъ белгилиди. Бизге аны ючюн келгенди бизни Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Ачыкъды, ол таша зат тюлдю, белгилиди. Экиге экини къошханчады. Сора ол себепден Аллах насып берсин, ауушхан сагъатыбызда Аллахыбыз бизге разы болуп ауушургъа Аллах кеси насып берсин.